Behiya nang kasu thamchir tinin bisingo Behiya nang jodino Behiya mothanga kali krai Ramchandra Gandhi MLA khali thangchinai nang hai Behiya toto Ramchandra Gandhi MLA nang hai Behiya toto hangnai bhok saya thangchinai nono kemo kasui tongya nono dusotrai thangai kemo khulmui tongya saos tongkai tinin bising saos tongkai BJP no yak ni yakar nai tinino saos tongla BJP na khai sanai jumla te BJP no kusubui tongai Lachiya janara Behiya gaza yai lal mutharak Lachiya Behiya Hello Bab Song, bahai tongbai. Wan suku norok jotona kahno tongbai nai. Bab Song norok nugoi man khana buskango kaisa. Abongkha Tiprasa hamkrai Montri Vikas de Burma. Bo aro chirik mani norok jotona khana kana. Behiya Ramchandra Gandhi MLA Behiya hene chirigoi tongmani norok sposto khana kana bole. Tina abono tu chungkicha discuss khlaila no. Jara neta politician rokni kok chung kisa salainai chung khali chini Tripura ni simia Tripura ni khabu guli marsi ko ang soime ya Vikas Montri bo khoroksa boram rejaknai borok bini level tongmani phiaba bini level by bini kok samani level nai nekhangkai khoroksa Montri ni poto tongnai borok ni kok Samung abhai ongna tongmani ya nortang wansuk ang sawai meya chung kubangma neta kotor chung nugu chini India ni jemon rom de tabuk chini India wo BJP government ta abakhane kebeng nai bodol hingke dilu chung nugu Rahul Gandhi Congress borok ni bisingo kubangma tor konglayo kubangma kok salayo phiaba se borok ni sak ni kimat borok sawai mano chung khorsan neta borok sawai mano je borok ni bukugo chung kuno dino khanaya kubangma kok banglai mani abo saya amo nungkhlaya hne chung kubangma kok salai mani khanawo phiaba khoroksa Montri obo chikon mikon bukuk bang hese Montri phiaba Montri obo belai post kotor Montri khoroksa minister obo kongkog ya haisi khoroksa minister ni bukugo chungtam hene khana Behiya Lachiya Ramchandra Gandhi MLA Behiya okhor thangdi tamo thangdi noi bo samane do tin ani kokkai o Behiya hene je ward bo khoroksa minister bab sondorong no sadi Jesapano nai tong norok motha khanepa nongdi BJP khanepa nongdi bo khorsa Montri ni bukugo sadharon public haikai Behiya Lachiya Behiya hene bin bukugo je kok okhormani je bo chirigoi tongmani abo bin bukugo moda mochang amo khorsa minister amhaike chirikogoi tongo amo khorsa minister bin bukungni amhaike kok sawoi tongo hnai abo norok moda mochang jak bin bukugo mochang ya na chung Tripura ni bisingo faide chung o India ni Delhi ni kok chung salia Tripura ni bisingo jara Tripura motha khlai tongnai neta MDC MLA Montri je sapanongka borok ni thaniwo nung chung kuno dino khana je Vikas de Burma no Behiya Lachiya hene samani ang MLA MDC jara post ganang ni kok saudo ang u te supporter o neta hinoi tongnai borok ni kok ang saya jata borok hai puso tongnai ba Ramchandra Gandhi MLA Ranjit de Burma ngdi chini Onimesh sarungdi chini Biswajit sarungdi chini tebo MLA rok MDC rok EM rok Behiya hinoi kok samani ba amhaike bukugo ward chitra je okhormani abhai norok khada khana kundino khanayako tini tamunggo khanaya hengkai abono je borok ongkha educated borok ongkha sijak rungjak borok ongkha lekhapora ganang
তিনি সেই ব্যক্তি মন্ত্রী কিন্তু মন্ত্রী ফেবা ব টাইপনি মন্ত্রী abo ang wan sugoi ma ya nor wan sugoi man khen nor comment bising tu sawai mano fe bo khorksa mantri ni bukhugo bihiya hene chiri khogoi je tongmani ramchandra gat ni MLA Ranjit sar no je bihiya hene chiri goi tongmani bin borok kunu ni personal borok je sapanang lai kha bang asu sangna ni thangya unglai male tam unglai kha ba ramchandra gat ni MLA mona tam lai khlai kya ba bono to kuno dino sayako MLA batpar onga mantri bikas batpar bihiya lachiya osot amharo musa hiya koble bokhai phang phunogoi rikha boje ang uneducated ani kok sabani abhaino ani kok samung abhaino bo bai thang pokjak je bo pusotong bo khoroksa tamo bo khoroksa o Tripura government ni khoroksa Tiprasa hamkrai montri o montri ni bukhugo abo hai kok abo butui type ni montri tini boharo barbar sabo je BJP no okhor thana ni nei sabo ajagano sukruboi tongo ajagano sutuboi tongo nei boje sa sabo tini bikas deborma bini kok baida Tripura motha okhor thangnai ha bini kok baida Tripura motha okhor thanane Tripura motha no asno okhor thangnani musumjak kha hingke nung bikas deborma chiri khongma bai nono pattare nai kebo kore haisi nono pattare nai kebo kore Tripura motha no sanamnai bo nungya Tripura motha ni morji malik ungnai bo nungya asno himot tongkai nung nini o noroni tamani nini khai mukti data nini manik sahano sari press meet khai kone Tripura motha no okhor thanglai chung nangli ain sala nung sabo heno nono respect renai sabo tongsi o Tripura hawa tabo nono borom khlainai sabo tongsi nono damrinai sabo tongsi ha nini kok samano nainai sabo tongsi nona ba bui mental tamo amhai mangsi comment khai tong nona pattare nai sabo tong ha aino chirikhok tong nai bo tong thu hne bui nona pattare nai sikuri kha nung chare rok thungoi tong nai chare rok ke nung kok sau khoroksa minister no nini pus ni jeta power nini puso tongoi nu jeta borom mana tongmani nini puso tongoi nung bui be chair sotonai rijaknani abhai borok nung khoroksa mantri nung mantri tutui nung Tiprasa hamkrai mantri tutui nung mahai kok sawai tong nung tini walai di nung tini hundi Ramchandra gat MLA no hindi Tripura motha no hindi amhai kam chayenge hindi abo nung khlaiya tamgoi khlaiya nung phan tongai tam khlai maiya nung MLA tutui tam khlai maiya nung abo hinai mano nung sawai mano nung khlai ni bagai chung khlai tongo tabo jono nogoi lachidi chung khlai tongo nung okok sawai nung kutugoi mano ninu buto bina matlabo nung pok ongoi tongmani si abai hadi babai opsong bini bo bina matlabo pok ongoi tongmani yada bini bo kono matlab to tong norok ni BJP ni aso himot koroi Tripura motha no okhor thangde hinai sanani norok ni o boss rok na nini Delhi bo kaham ke sawai mana haise o Delhi ni bo himot koroi sanani tini o Tripura motha no okhor thangde hinai sanani nini o Delhi ni bo himot koroi nini o home minister prime minister bebak no sawai mano Tripura o tam ungnani thangoi tong bujidi nung abo bujiglak tamungke nung bai thang ang nono hiya uneducated hinai nini comment thangoi pori nai dinong nono busuk uneducated hinai tong nung bai thangbo sarai nung nini proof nung riwoi tongo ang uneducated Tripura hasa ka o kobangma minister ongkha kobangma MLA ongkha kuno minister ni bukhugo bihiya এইসব খরচা মন্ত্রী ni bukhugo mochangya ward amhai sawai tongmani kuno mantri kuno MLA kuno MD sino nungnu danukha narundu danukha nugyako tini bikas debor manonugo tini butui minister abo
amhai minister no Tiprasa rok bhage ruk thanai sei minister kok sida sana rungya bo sei minister bo borok bai bhaiklai kok sana na amo suda rungya bo sei minister no da borok hamjaknai sei minister ni logi da borok tongnai bai song abo kono minister ni kok dangkha chung jara tabo BJP ni o chikon level tongnai borok rok phanche mahai kok saya tini mothani o chikon level tongnai tini ang o MD chikon himani kok khai o push koroi jate MLA MDC Montri mahai rogyani ang borok ni kok sao borok se mahai kok saya bole jodi nung minister tu se nung atike sawi manoi tongo hingkai chung sana ni tam tongba kogono kaisa tongo borom rikhaise borom mannai hamjak khaise hamjak mani mannai hamjak ma redi hamjak manadi nini bo hamjak nani kok ya nini bo borom manani kok ya nini bo bui bai khokte musujak nani koksi nung khorksa montri nung sadharon borok ya nung khorksa montri wah Behiya tini MLA Ranjit Deborma je Ramchandra gato je khaimani abone 1 inch nung khlaime ko Mwngsa bo bujidi nini constituency wa ba nini Tiprasa ni bagwi nung Mwngsa khlaime ko aba nung MLA Ranjit Deborma besi nung batai tongo nung Tiprasa na tok bukor khungnani hingka khali sabdan khali humkiri onong khali gundagiri phunuko nini abona karon nung tamo khlaigaba tam khlaiman khaba nung baitang sawida man nung bo poto tong ang muito khairo nung khoroksa tribal welfare minister abo nung muito khlai di kaham gai nung ainao thang busai nai di ang khoroksa minister sible ani bukhuni kok bahai uti kha okhorka ang modam mo sanga bahai karon asu kok sawela kore bai song main kheta mo si educated by uneducated obo hor bai sal haichi nung uneducated borok no nung jesukpano sadi bini op bokhoroko amo phayale educated borok hingka angom hai sakai borok tamo hino angom hai modam mosang ya o educated borok hingke bo poila ni simeno bosiu hani bago bosaya nini bo to bina matlab si nung wansugu je amhake nung chiri khogoi tongkhangke nung o Tipra mothano ang condemn khlai tongo ang down khlai tongo hine nung wansugu peba public noron nugoi musi munuyo belai Lachima singcha chuak mela sajak hai Delhi na ho kono bina matlab ho ayangote khorksa nukha borang bana GSB pin de borma ulta bosi taw khai rele khai tung tam hinai gerta Tipra len boro thangka are indro Lachina dorkar haise norok sarkaro tongo norok siri nai bele norok to sa chungri nai party sanai party ya ngin ready abo norok si saimana dorkar boro nung mothano tahan sungla taisa boro hinai o boro thangka abo norok si saimana dorkar tebo noroni ba India o noroni government raja o noroni government ngin norok ba central ba contact ong na blasa boro thangka abo sungdi ulta pulta kok sawe kanai norok jesupano ulta pulta sai tungdi public norno national ka haise noroni tomungno hamjakli ya haise norno seller ka haise noroni kuno kok ni kuno mul korei haise ya phangpuchu kuno kok korei noroni han kopromjak kuno line pan korei jeta norok khlaina nangmani abono kha norok khlainani koksi saya haise jeta o roman script Tiprasa ni bagoi kaham पंचायत इलेक्शन उया abono tui khe norok chirik simaya tini Vikas Deborma bo chirik manable पंचायत इलेक्शन 10 বছর rongoi tongkha khlaijagya tini tamgo khlaiya abono chirik hokdi abono kutukdi na abuya tini ADC elakao jara chakri khlainai rok salary maya beton maya o beton main kheta mo beton election ganable beton
atki toni woi borok boot ni mileage nanani ikon di edisi beton di woi maya rang rohor mani cawai toni kha tabu relia mana abhai sawai norok boot na harnani hinta amso buka bor kori kha rang boroni phai sabo rohor ya obo public bebak no sawai mano haije tini ang amso ayang phaising kok sana thanglia tini je bini bukhungni ward okhor mani ang obo ki chapana hamjaklia bayab sanghaise tini ang simia kubangma borokna hamjaya khana are nung politician nor neta signo neta ni kaisa language tongo politics ni kaisa language tongo nini bo politics ni language ni phataro thangoi sogoi gani ni bo sogoi ya nung tini tipra mothani borok phanongdi abhaike jodi kok sakangke obo politics ni kok ya bujidi tini MLA Ranjit debar mafana otike kok sakangke ang bonobo sanai tini obo MLA ni kok saya nung obo henai tini Montri kok sawai tongkhangke ang Montri no sanai obo nung Montri ni language saya koroksa Montri ni bukugo abo hayang masangja gyang babso norok bahima tong ang sawai mia obo ani personal view haisi ang masangja gya haisi obo pagla pansi embo kobor choli jakse bo o khoroksa Montri ni kogya tini khoroksa Montri hingkai ani Tiprasa no tui wansuknani Tiprasa hamkrai Montri sible ani elaka no tui wansuknani ani dofa no tui wansuknani ani Samung tangjaya no tangnani abono tui wansuknani boro develop khlainani abono tui wansuknani o je nung wansukoi tongmani chaya hingke si borokno nung kutungnani nini politics language bai nini abo politics language ya nini bokha gundagiri osikitto borok ni kok sebo osikitto borok ni kok sikitto borok oti kok saya koroksa sikitto bekti mai ke kok saya ngen norok tamo wansuk bayab song bini uje chirikmani abo norok bahai matong jak koroksa Montri ni bukugo abhai moda mochang norok comment khadi norok comment ni bising tui norok ni wansuk mo norok share khlai mano ngen te bisi kok sana thanglia belai hambai bayab song paithak jora nai tongmani bagai malai nai norok by next video